e 100. O le mafuaaga lea o le le soo o le pa a le tama o Vaovasa Manaia, ona e le i atoa, o le tamaitai lea o Laupataume. Ia faapea foi la, o le isi malaga, o le malaga na alu a le tama o Vaovasa Manaia e saili mai le se isi taupou e atoa ai le 100, ae o lana malaga lea na iu ai lona soifua pe na maliu ai foi. Ia, a o le tama la lea o Logona, ua alu nei la le tama o, ua alu nei la le tama o Logona ua alu e, ua ave mai tala, o lo o fai ia, o lo o fai ia le faatamasoaliiga po o fai foi ia faaagatama a manaia, o lo o faia i le atu Vaimauga po o le Tuamasaga. Ona sau lea o le tama ua malaga mai Safata, la la e sau lava Logona ia ma ona lagona foi lea o le a e sau e alu e tauva. Taunuu mai la le tama o Logona i le Tuamasaga, ae ua logo tala le tele o manaia i le mea pila a Logona lea na fai ia Vaovasa Manaia. E le o nofo lelei foi la i loto o isi manaia foi ia. Peitai, e tau mai le tama o Logona, sau le tama i taaloga, ae vaai atu la, ae tau lana vaai i le tamaitai e suafa ia Sina le Avele. Lea na nofo i luga i le nofoaga lea ua faaigoa nei o Avele. Lea sa fai ma, sa fai ma, sa fai ma tamaitai a le Kolisi o Avele i le amataga mai i le taimi na faavae mai ai seia oo lava, pei lava o le 96 lea na amata ai ona eueu ese loa le tamaitai o Sina le Avele mai le aoga po o le Kolisi a Avele. Ae na sau le tama tau lana vaai i le tamaitai o Sina le Avele, iloa e le tama o Logona, ia e aulelei toe lalelei Sina le Avele. Ae le i i ai foi lea ni ona lagona foi lea i le tamaitai. Peitai, e ese foi lava le mea la e tupu i le loto o Sina le Avele. Ua faananau le loto o Sina le Avele i le tama o Logona. Ona sau loa lea o le tamaitai ua to le ula. Ua to le faasolo sa i lona ua, ae faaula ai le tama lea o Logona. Peitai, o le faasolo po o le ula lea sa asoa i le ua o le tamaitai o Sina, e le o se ula a Sina. O le ula lea a le manaia o Vaimauga. O le tama lea, o lona igoa o Tuna Vaetele. Tagata lea o Tuna Vaetele, Tuna Vaetele lea lea e tupuga mai ai ia le tama lea o Ali ma o Ali ma lona tuafafine o Gatoloai lea na tupuga mai ai le tama o Laauli po o Laa i le Pouliuli lea na avea ma Malietoa. Tama la lea o Tuna Vaetele, vaai lea e fesootai lava tatou tala ia e faamatala i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ona tiga lea o le loto o le tama o Tuna Vaetele, leaga o lana asoa po o lana faasolo sa ia ave le tamaitai o Sina le Avele. Afai ua faaula oe i la foi aso, afai ua faaula oe e se manaia, o lona uiga, o lea ua faailo atu ia te oe lona loto ma lona fatu. Ua momoo lona loto ia te oe, ua faufau ava foi ia te oe. Ua, ia, o le tulaga lena o Samoa i aso anamua. Na ita lea o le tama lea o Tuna Vaetele, ua alu loa Tuna Vaetele ua talanoa i isi manaia foi ia. Tou te iloa le tagata lea o Logona o le matua le lelei ia o le tagata. E na ona aulelei mai ae le lelei. Leaga foi o lea na nofo ma fai le mea pila ma faamatagā le manaia o Vaovasa manaia, le manaia o Manono. A lea foi ua sau i taaloga, ae sau foi, lea ua sau ula i lau ula na ou tago ave ia Sina le Avele. O lea la ua fai atu nei la ia Tuna Vaetele ia isi manaia, faapea ma manaia, o le fika la a Logona, o le fao teine, po o le, e le alu ia e sue sana ia teine foi lea, ae ua nofo ma fao teine ia e momoe ai loto o isi manaia. Ona le fiafia lea o manaia, ua o ane loa ua fai le tonu, o le a fasi faamoamoa loa ma Logona. Lea la e i ai le talitonuga, fai mai na ona omai lava o Tuna Vaetele ma lana vaega, pigi loa ma le tama o Logona ua faaoo le fasi i le tama. Fai mai fasi, fasi le tama ua tigaina, sulu loa le tama ua fia ola, ae sulu, sulu, sulu agai i le taufusi. O i ina na ola ai le tama ina ua sulu lana fia ola, sulu agai i le taufusi. E i ai foi la le talitonuga, o le mafuaaga lea, o le maua ai o le igoa o le afioaga o Taufusi, lea i totonu o le talafatai o Apia, ona o i ina tonu lava na sulu i ai le tama o Logona i lona fia ola, sulu, sulu i le taufusi. Ia, O le tatou tala lena i lenei aso, lenei aso sa, tala lena i le tama o Lomona. Ia, e avea foi na malu i tau mo i tatou. Aua le avea lou la lelei ma mea o le a e tago ai fua i le mea la e ua uma ona tuu i ai le mama a le isi tama. Aua e pau la lea o le mea, o le fasi tele ai o tatou sulu i le taufusi. Ae, ia o se tatou tala lena e tatou te evaeva ai foi ma tatou faalogologo ai foi i lenei aso sa. Ia, faamalulu atu foi pe afai ua le tau sa outou faafofogaaga i sa matou taumafai. Ae faamanatu atu pea, ia, e le tasi se mau, e talalasi si o tatou atunuu. Afai foi o i ai se isi o outou, o i ai se isi mau e ese atu i lenei mau, ia, alofagia fesoasoani mai i si ou vaivai ma si ou faatauvaa, po o se vaivai a le matou taumafai a le toe sasaa le fau. Ia, malo lava le onosai ia te outou uma. E oe soisou i ai tauiliili. E leai o le o lau manaia kōpeni mai. O le o le la fai fua. Ia ae o le e toe faamanatu mai i aso la o faiga uo. Aua e pei o le vaega lea na faataunuu e Tuna Vaitele. O le momoli o le ula i o ia Sina le Avele. E pei o aso la e tago ave le filifili i le keni. Se pei a ave le saka filifili se keni. Ia ua au aso la, e soo lou ua filifili i le tele o le keni.